Vikram Adityana Betalbu uthakhtagi lautharure maduda Betalna hairaki Maharaj aibu kadaidano amuk puduna chatliba aigi wahang asi hana takho aduga paukhum piramkho Vidyadhar kauba ningthau ama Himaloi chingjawda leirami magi Maharani gi mamingna Jibaketu kaurami ningthau amadi Maharani ani asi mamit tamasa amata uba phangjaramde maram asina makhoi anina Mahadebabu numit khudingi khurumjaduna Masadhara nijarami makhoi anigi bhakti da penbiraba Mahadebana Maharani aduda masa ama phangjaro haina bor pinabirami Mahadebagi bor phanglabada Maharani adu yamna harauna matam ngaiduna leirami matamgi matung inna rani adu mirolaktuna phajaraba masanupa ama phangjarami masanupa ama phangjabagi harau nungaiba phongdokpa oina leibak pungjau thinna harau kumhai pangthoklami amadi dan dakhinana singba kaya amasu tawrami bedagi matung inna angang adugi pangthokadauba mathau mangam pumnamak pangthokpa loiraduna angang adugi maming thonbagi matam yausilaklami angang adugi maming Jimut Bahon haina tholami matamna asum haukhibana angang asi nongma nongmagi chawkhalaktuna mapung marai pharaklami angang asi mapangal kalli mahai masing ningthina hai masak matau yamna phajai amadi dharma su yamna leirami masagi matau uraga ningthau adu nungaijarami chahi khara leiraba matung masada ningthau khubam sinaramlaga ningthau adu nungaina lai ningduna leikhirami Jimut Bahonna ningthau oirabada praja mayam su nungairami nong matam chana sui ising marang kaina phangi leibak lehau phai maram asina mahi marong sing ningthina palami uhai wahai sing marang kaina horami leibak aduda leiriba sanbi mayam adugi sangomna leibak adubu nungaina thamlami leibak aduda leiriba mipum khuding achumba chali aranba amata taunade matam chadana misimina thoknade asumna leibak asi yamna nungaina palami leibak asi nungaina panjarabasu nongmagi Mahadebagi pujadi kaidana adumak chatharami asigumba Jimut Bahongi Mahadebabu ningjaba matau asida penbiraduna mahaki apamba bornijau haina Mahadebana takpirami matam asida Jimut Bahonna magi leibakta leiriba praja pumnamak inakera khunba watapadaba miyoi ngakta oihanbiyu maduna magi apambani haina haijarami ningthau asi punya senba amadi leibak prajagi yaiphanaba khanba ningthauni khalladuna mana nijariba bor adu Mahadebana pibirami Ishorgi bordagi leibak aduda leiriba praja pumnamak nongma nongmagi nungairakhlami ningthaugi sargai natai amadi leibak aduda leiriba miyam pumnamak inak khulaklami awat apa amatta leiraktraba matam adudadi sagai natai pumnamakna wa tanaduna ningthaugi mayokta lan horaklami matau adu ubada Jimut Bahonna mapada lan adu minna kupada loisinjage bor pinabiyu haina hairami masanupagi wa tarabada mapana mathantaga mayamga lan tauba matik chade lan adu tauganu haina lan adu khamlami aduga masanupada maru oiba punsigi oiba pauta kaya ama pibirami ipagi ibungo sangsara asida nungaiba amadi ningthaugi mingthol asina chingba asi arepa natte mayagi masakni sagai natai hatpagi pap asi yamna chawi maram asina nahak lan asi tauganu asauba pumba amukta phathakho ngakpiba haiba asina tungda nahaki yaifaba oirakani mamangai gi matamda dharmagi machanupa Yudhishthirna madu khanghaudaduna leibak khara pamlubagi damak Duryodhongi sagai tumna hatkhi sagai halubagi pa koknabagi damak Ashwamedha jaiga tawjakhi matam adutata pap adu kokjakhi maram asina sagai ga loinana lan choknaba haibasi phatte mapagi pauktak adu taraduna Jimut Bahonna magi leibak amadi ningthau khubam sing adu magi sagai natai singda loina pithoklamle aduga mapaga makhoi ani Himaloi chingjawda chattuna lai ningduna leikhirami chingthak aduda khangpok sang macha ama saraga mapa macha ani adu mafam aduda lai ningduna leirami asumna matam khara mafam asida leiraklaba matung nongmagi numit amadi munigi machanupa ama makhoigi khangpok sang aduda laklami makhoi ani marup mapang oiduna yamna luna tinaraklami nongmagi numit amadi
Jimut Bahonga Munigi Masanupa Asiga Makhoi ani Himaloi Singjau aduda koithoraklami Makhoina asum lakpada laigi mafam ama thengnarami mafam aduda pambom nipan panbi debi amagi murti leirami murti adu ubada Jimut Bahonna thamoi sengna khurumjarami matam asimaktada atopa ningthau amagi masanupi ama debi gi murti adubu khurumba laklami Rajkumari adudi atopa manai masel mayam amaga loinana pung jatra kaya amak khongduna laklami Rajkumari asisu masak matau yamna phajabi Rajkumari ama oirami Rajkumar amadi Rajkumari ani asi hek unaba maktada mitka mitsanarami amana amagi pukning sumhatna khirami matam asida Jimut Bahonna magi marup aduda masak matau ningthirabi laigi jagoi sabi manbi Rajkumari asi kanano mahaki punsi khongloi leirabra natraga leitribra haibadu marupna khanglabadi khara takpiyu haina hairagi munigi masa aduna marup lagliba Rajkumari asi porloi kriti ningthaugi masanupini mamingna malayabati kawi yumlep char tamdri haina hairagi Jimut Bahon ningthaugi khubam thadoktuna lainingba ama oirubana ningba kairami matam asimaktada Rajkainya aduna marup amagi mataugumna Jimut Bahonda hanglagi mahasoi nahak yengbada Rajkumar oiramgani haina ningjai karamba ningthaugi Rajkumar no mingna kari kaubibage aduga mafam asida kari tauba lengbirakpano ningthirabi ibema aihak Rajkumar ni aigi imingna Jimut Bahon kaujai ningthaugi sampati pambadagi sagai natei singna lan haurakhi sagai hatpagi pap puba kibadagi lan adu taudana iraibak adu pithok lamlaga pabung Maharaj ka loinana bonda lakpani haujik Malaya Parbata unabagi sangmacha ama saduna lainingduna leijari haina Jimut Bahona khumlami Rajkumar gi wa adu taraga Rajkainya adu mayumda hankhirami mayumda yauraba matung Rajkainya adu wa lang amata ngangdana tuminna tumduna leikhirami Rajkumar adusu mathwai nungaita marup aduga loinana mapagi manakta hankhirami matamna sum thengjalaklabada Rajkainya gi mataroi sing aduna Rajkainya adubu luk hanabagi damak lengkhat piraklo haiduna haudoklami adubu Rajkainya adu mathwai nungaita duna makhoina kauriba adu tasinadana adumak tumsinnaduna leirami Rajkainya gi moong matau adu khanglabada manai sing aduna mama ibemada pau sing adu tamlure manai sing adugi wadu taraga mama ibema adu Rajkainya gi manakta laklami aduga masanupibu nungsina konkhat piraga haujik phauba hugatriba karigino mahaki nungaitaba kari leire mangonda sengna tammu haina hairaklami mamagi wa adu taraga hik kablakladuna hairaki imagi mafamda wafam asi hangatpasu ikaijai matam helaba phauba mayum pande haina imada hek haibadi ngamdabanina miyamna noknariba asisu khangba ngamde asumna ingitta irangda praman taunaduna hainare masanupigi wadu tarabada mama ibemana mapa ningthauda asumna hairami iningthau ibungo nacha ibema asi haujik chaurak sanglakle thaja yonjabagi matam adu oisilakle sana wakhal amuktang thadabiduna abhaba bor ama khanbiro leibaki wakhal khallingai nasanupigi matam henkidawre matam sana nasanupi asibu luhongbidrabadi dharmada akaiba lakani Ranigi wadu taraga ningthau adu wakhal khanba haurakle magi nupina hairiba wafam adu achumba oigani khaladuna magi manai sing aduda wafam ama lauthoklami aigi isanupi Malayawati asi tha makhai asigi manungda soidana luhonglagani maram asina prajana khoina aigi isanupi asigi matik chaba bor ama thiduna puraku haina lauthoklami mapagi yathang adu taraga Malayawati na mamada hairaki ima ibema aihagi damakni haiduna bor ama amuk thibiruraganu maming chatlaba ningthau bidyadar maraibak maral mathum pumnamak sagai singda lan soknaba dharma yengduna loina pithok lamlaga masaga loina na bonda lai ningduna leikhre masanupa asigi maming Jimut Bahon kawi masak matau amadi magun singthaningai leitre nongma aihaka debigi khubamda thengnajarure mahagna aigi matik charaba borni mahagna taba kana amata thibiruranu
Masagi wakal munna khanglaba mamana wafamsing adu mapa ningthauda tamlami. Ningthaunasu harau-harauna yabiraduna Jimut Bahon kaurunabagidamak magi masanupa ahal Yubaras adu thakirami. Ningthaugi masanupa adu thindadana Vidyadhargi khangpoksang aduda thunglami. Vidyadharga thengnaduna Yubaras aduna mahangna lakpagi maram pumba loina tamlami. Vidyadharsu masagi matik saba mamo ama phanglagani khanduna wafam aduda harau-harauna yathokirami. Madudagi mana masanupa adu lakliba Yubaras aduga loinana konungda chatkinaba yathang pirami. Mapabungi yathang phanglabada Jimut Bahon konung aduda laklami. Rajkumari Malayabati luhonglagani tabada lebak pumjau thinna nil khongduna harau nungaiba phongdoklami. Sagai natai amadi marup mapang pumnamak laktuna konungda tilami. Asumna lebak pumjau thinna Rajkumari Malayabati amadi Rajkumar Jimut Bahon luhonglami. Matam kharadi Malayabati gi konung asida makhoi ani nungaina leirami. Nongma Malayabati gi mabung Yubaras aduga Jimut Bahonga Malaya chingsangi phajaba adu yengba koithoraklami. Makhoina sum lakpada saru ngaktana chingdumgumna paiduna leiba angakpa mafam ama thengnarami. Matam aduda maikai adomdagi khonjel ama taraklami. Khonjel adu tabada makhoi ani mikupna hum singna leirami. Mafam adudagi amuk khara chatlaga ahal oirabi lin ningol ama kaptuna leirami. Lin ningol adugi manakta lin nupa masa amasu leirami. Madudagi Jimut Bahona lin nupi adugi manakta changsillaktuna mahak mafam aduda karigi kaptuna leiribano haina hanglaki. Lin nupi aduna khumlaki wahang adu hangliba nahakpu kanano. Aihakti laibak thirabi dasa tarabi lin ningon amani maramdi aigi isanupa Sankhasur asi haujikmak achauba utsek garur ama laktuna charaga dauribani. Aigini haibada isanupa asi nattana kana amata leitre. Mahak leitrabadi aina matau karamna hingduna leigani. Wafam asi hairamlaga linnupi adu amuk hanna kaptuna leikirami. Linnupi adugi awaba adu yengba ngamdraduna Jimut Bahona mama macha ani adu makhoigi mayumda chatkhro. Magi masanupa Sankhasur gi mahutta mahak masamak oina garur aduda pijakhrage haina harami. Matam asida linnupi aduna karigidamak atopagi thawai kannabagidamak masage thawai thagadawribano. Sankhasur-gidi magi maraibakta tamjaraklabani haina harami. Sankhasur masamaksu Jimut Bahona kari tawbagi aduk mamal jamkhraba taibang miyoybagi thawai adu thagadawribano. Mahakidi laibakta tamlamlabani aduna mahak adu sijarage haina haijarami. Adubu Jimut Bahona mahakna haikrabadi hongdrabani lengdrabani haina hairaga mama macha ani adubu mayumda halankhirami aduga mahakna garur adubu ngaiduna leihorami. Ngaihak leiraba matung chawraba garur ama chingmai aduda pairaklami. Garur asi aduki matik chawmankhibana mana pairakpada mafam adu pumnin nilami. Magi makhongna leimaida netpada makhong khujin adu leimaida thumna changlami. Chawra sanglaba masa aduna humbada uwa kaya ama humdokhirami. Asigumba yengbada akibagi masak phanglaba garur asina paisillaktuna Jimut Bahonbu machinna siktuna atiyada paikhatkirami. Jimut Bahonna set in khiba mafi marol pumnamak prithibigi leimaida taraklami. Uchekki machinna chikpagi chaina khangbada mayadagi I oduna taraklami. Matam asimaktada yumgi dolal mathak aduda Rajkumari Malayabati amadi magi matasing aduga loinana nungaina phamduna wari watai sanaduna leirami. Adubu ikhang khanghaudana makhoigi mamangda Jimut Bahona set in khiba mafi marol sing adu taraklami. Tauriba thawong adu ubada Rajkumari adu khudak aduda wanthakirami. Madudagi mana gyan taraklaba matamda pau adu mama mapa anida tamlami. Maram khanglabada makhoi pumnamak garurgi manakta laklami. Matam asimaktada Sankhasur-na hanna lauraklami. He garur, nahangna aranba thabak tauriba karigino. Nachinjak oiba aibudi thadoklaga karigi atopa miyoibabu phaduna puribano. Adugumba lamsat naidaba thabak nahangna tauriba karigino. Haina hanna lauraklami. Sankhasur-gi wa adu taraga garur adu ngakpada loikre.
Madudagi Garurna Machindagi Jimut Bahonbu Tadok Laga Hanglaki Nahak Kanano Kanaki Masano Aingonda Seng na Hayu Rajkumar aduna amuk Mahasoi Nahang na madu Kangbagi Kari Kanagani Wahang adu Hangbagi Mahutta Aibu Paduna Mapom Asidagi Yamna Tuna Makpaikro Aduga Nahaki Apen Bahaibadu Oyo Aibu Pahan Bagi Maram adu Nangonda Aina Sungtak Tagloi Haina Harai Maduda Garur aduna amuk Mahak Masana Yana Sijaning Liba Asi Karigino Haina Hanglai Rajkumar aduna amuk Atopagi Thawai Kannabagi Damak Aigi Thawai Asi Thagadauribani Garurna amuk Migi Mathwai Kannabagi Damak Nasagi na Thwai Kathok Pahaibasi Aihak Ngaktaba Ngamde Migi Damak Thawai Thaba Hunade Rajkumar aduna amuk Harai He Garur Miyoi Bagi Hakchang Asi Are Panate Pok Labadi Sigadauba Marai Rabani Hinglingai Matam Asida Migi Kananaba Tauramba Asina Athoiba Dharmani Amuk Siba Amuk Pok Pahaibasi Miyoi Bagi Haunasani Migi Kananaba Tauraga Sirabadi Mathangi Mapokta Afaba Soidana Oigani Haina Harai Rajkumar gi wa adu tabada Garur adu Nungaibagi Ngamkhai Laikidre Maram asina Mana Peladuna Rajkumar Jimut Bahonda Magi Apamba Bor Amaniyu Haina Takpirami Rajkumar aduna Mahangna Matam Kuinadagi Charak Liba Linsing Adugi Mathwai Sing Adu Amuk Hanna Hingat Hanbiyu Haina Bor Adu Nizarami Rajkumar gi wa adu tabada Garur Ngakpana Loikre Jimut Bahonbu Mahasaduni Haina Tagalami Aduga Mahangna Puinya Taurakpagi Mahina Lin Ayamba Hingatpa Oirasanu Masida Natana Mangkraba Magi Maribak Amuk Hanna Phangba Ngamba Oijaro Haina Hairamlaga Garur adu Amuk Patalda Changkhirami Aduga Asiba Hingatnaba Amrita Khara Puraktuna Amrita adu Chaiduna Linsing adu Hingat Halami Lin Pumnamak Jimut Bahonda Mangol Piramlaga Patalda Amuk Hanna Changkhirami Waram Pumnamak Asi Tarabada Sagai Pumnamak Garurbu Kibadagi Loinamak Laktuna Jimut Bahonda Leibak adu Amuk Sinarami Matang Asida Betalna Vikram Adityada Hanglaki Maharaj Nahak Hujik Wari Pumba Tarabanina Garur Sankhasur Amadi Jimut Bahon Makhoi Ahungi Marakta Kanane Hena Khwaidagi Saitya Amadi Dharma Leibage Vikram Adityana Khumlaki Sankhasur Saitya Leiba Amadi Dharma Khangba Heli Maramdi Jimut Bahondi Asengba Khetri Machani Khetri Dharma di Asibabu Kiba Haunade Atopa Migi Damak Makhoigi Mathwai Thadokpada Chingnade Maram Asina Mana Sankhasur Sigadauba Adudagi Kanbibani Matam Aduda Sankhasur di Mathwai Adu Hingjarabani Adubu Mahangna Khonjel Launa Garur Aduda Mahangna Chagadauba Lindi Mahagni Haina Asibabu Kidana Makhau Pongna Lauki Mathwai Hingnaba Chen Kidauba Mahangna Garurbu Amuk Kauduna Lansingnabada Akiba Pokhide Maramasina Mahangna Hena Saitya Amadi Dharma Leiba Heli Vikram Adityagi Wadu Tabada Betal Amuk Hanna Uthakta Kakhirami Wari asi matang asida loisinjare wari si libada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba lonukna haijari Makha tarakpa wari sing thagalakpada khangnabagidamag channel asibu subscribe tawdriba ichil inaw singna channel asibu subscribe tawsinbirumu pumnamakpu thagatchari